Ano sesa nkuru moyo hiyama moyo lena tuyila nyu nyambena na dudu longombe tu emission asu hachwendu ko leke alu sankuru weko Franco na heta uto wa sankuru weko kanga mbende njaka nini me sino uto wa sankuru weko awiche weko tachudimena aduto olemba nyute kene kita la kasu aduto olemba nyute nakatiko lomba teketa la kambuina na la kasu elota mukunja da sho saula la ona ngenyu li mama Sirila ko tananga nde ayo ya lula me dimimbi ari mitende ko suke la honorable Lambert Mende ko lo CCU ta otakata ima kiambe meta wi wa CCU parce que CCU aduchia ba ke ko ko to dudu longombe a CCU hawa ile kanjo ambola ngane ototo to homo tende CCU ototo ko lo to kodamba CCU awiche CCU ba kongolo nungu nakanyo telo shilo mojo dimite langelo njaka luda mbolongula hawotone luda kalongodo ne sandi baka waka chumbi kokolo duno ngola la na Kinshasa leni la to lendo kone sandi waka salibi mais pourquoi la paka langelo waka chumbi ko la Kinshasa sandi la so ale définition so de sandi la ka so kenja la commando ne sandi waka yadi kakone non on a brûlé une maison on a brûlé des cases mais ça peut arriver ka utako hecho kambo yolongola mba totoma maka choche baka CCU mba chumba tanga mboto baka dango so sholo na ngeso tambolongola 10000 francs kona heta francs ngade demba deko dimenan dudu longombe demba doso deko kange ndo suku biko ngilo meteko dimena mola na wasi sankuruche elo doma tolono nenda CCI elo paka shop saula wo tudihula kambuche kwe toshaka kuleho lusaka hiyama tambolongolo nangeso na umutumbilo na ambo sakuraje kanjadi miko yangana na CCI wa koti hawula ngenja mendambo tate tuchuto sokone dima nywelo ashu saula mama Sirila kota nanga dudu longomba ko shamoyo ndela Franco na dudu totalongo sodaka bwana wasi sankuru moyo tate dudu ahone ndembeta kasa koti ku hawula ngenja dudu hawa wete mbalaka bembeta mi lote wa CCI dimone lao donc bembeta sa koti wa CCI wa yoya ndoko to la tona lusaka yama lusaka to chumba la ko to lande sato alu television vote nyakapa mama ko tananga we mala luja matolongula uwanja ngilo avant ka show kuma laso la kalangi d'abord mbitana ngeso o CCI otombe dikambuda kona to paka yambi temane ko dikambudi monchuko dimitei awoyota non mais paka CCI ngade londo CCI dimi c'est vrai de tout d'abord l'école no c'est sans cours là côté dimite l'école d'abord 100% on no c'est sans cours l'école on a au moto l'école au moto l'on c'est sans cours ndo l'école au CCI ka honorable Lambert Mendo Malanga ka onyuma langelo matolongolo wanja ngelo dimburada nga mikumbulada tondo doso wewe kuchocho kacharangilo tena che unyaka ya komi nganda kaya nyingilo ngilo dimena gilambo lanaka atuwe ko yemaki mengele ko lo suku depuis kaka mo gouverneur bembe aka watenda kwa momboka dimbula dimikadimbula ka hamene utula yukati lambo teketa lukolo kanana osoda wenda medimi waka muda dikoteke ne kafonyami ngelo akikomo ngadi mena leno nye sato kane hende wuyo kambo wanje mukumadi akayonga pire onyoso ndambocho c'est vrai mais asaki wajabo tunda chikiwe kiko donc il faut que wanji washinye lele on est là sur intérim konjawonya ndotate tadimaka wa foyer ya jayu tunda chikinjo yema donc ngelo c'est vrai et ko yemaki mataka wala ki watondonga lusaka hiyama la tuchu direct halangi vraiment ko sa taifula lota na wele anangesu atu change acharné ka contre honorable Lambert Mende contre CCU atumba kele CCU wadnugo ko oloki honorable Lambert Mende umbuchi la wosha momena to yelande wadnugo ko atota kone kemala la lambo ya la kanya mido konja kanga nani lo to chuma malekelo kina paka ndoto pourquoi CCI honorable Lambert Mende lo nyoato unyache atumba mende kele cheo voto takone
me auto ndako to ambeta tondo plus we kota de kema we kota de chadi ko plus ato we kota kende la china da sala enfin wa ko gikene kalanga mimbita mende eko politique mais mende eko homme politique wa sankurwa ifulolie kambu we ko na ngambo soko modele molia sukana sukande danjeka parce que we ko nanga mbewa di kambu paka bembeka kuwe tate malu cholo ya di kambu vona ngaka paka watombe la tondo me wonya koma wala tondo le ko ambutone hai haukumila alikumanye lene kikumanye kele la poalene itiwo ya lila no mende ko ikeke kangelo mende ko fudu yaka fumbo tondo we ko le kalohelo hole kesuku mbajawo mende wa show mende ko pretext mende ayo ko atikana watu wotakone ko weko udu havo vovo kema weko dako daya woto te shuelene etemende ototolanga wadakana etemende tout ce qui ne va pas le sankuru est commandé non mende eko utolewo la danjela kovombo étudier kana mbeka politique kaki mende d'avoir avancé lo wa politique yaki wo ma wonya che côté kaka mende parce que chèque che walo sankuru bu mende limite wayo ta mende umbuchi ati CCI honorable Lambert Mende ko to lomba so shombeka bija sande la politique wa kinyo we kukaka menyami engokemo kambo cha ka CCI d'abord kanga collaborateur c'est tout un problème kanga mbosa to lele en dehors ka peut-être à secondo chumbe ba bénéficier la approche collaborateur ya kinde osombele mendembe ya so e ma politique ka discrimination batana ngelo on ndi haleki approche ato akina paka no ya bénéficier paka na wa selo jala ni secondo eh bien bembe akala okodi moto la kione wa yombuka wa mbula mochi we ya mi dimite question batatu j'ai préparé heni l'école a kati to walu fundando le taper dudu konga kute keneka sala mende kele we olongo sola ka wi avant ka dimikoma kimi halongo sola ko ditele ko avela l'émission konga tukota kote tondo dikambu kuna daya charne wole mende ele mende dudu ngane otochela ya charne chale mende ungeko malhonnêteté politique et intellectuelle parce que ndoa politicien ndoa professeur université ndoa commerçant mochi engo cheka hakenda kendo sankuru e komende be dudu ayo mbite lokana mende e ko to iwona pami bilono se sankuru takuka nongo sola sankuru kenda kamende kelo to yako wa pami enfin ndebunda mewe kifula pourquoi sankuru halongo sama be chola lo kenye katako lubefu awetawo lomela kole lusambo shamalo komende wonyoma chimbishaka molo parce que mende bonga koko superman lele indaka ndebula wondo ko dikambuda yo salima mais wonyoma chi salaka kanji en tant qu'humain dawe mena da shaka yangelu le longolongo wa pami wa becha wa politique wa commerçant ambiwe kanda wane wa avocat wa anabona na mana avocat ko wangu che minda kasankure ko nana kete mende ko superman ndaka shonjela wulu ho mochi be kunga ko te kene aka mafunjikele wo mbite kanda la kambo asoche lo ato asoche inyake mende kaka ko kenongo sola sa eso kunga ko te dudu tota te malo 1960 sankuru akatondo kutu shisha nemo kele polelo te ko to lele te ko kunga lo shoku to kaluyenu da kinde aki Lumumba, Patrice Emery Lumumba, premier ministre. Wa poste yambo saka sankuru, premier ministre. Shomi momala le premier ministre ero wa kiso Patrice Emery Lumumba. Kosho shombe akamba denjelo epenge. Dahadi njowe la kafunji kenda kalambo ha mochi we mejo kukanjo koche. Shombe akambija njelo epenge. Ndaki ministre. Papa Jules Tangelo. Ndaki ministre. Et Mongagna, qui ministre de la fonction publique à son temps.
umbapena jonga sénateur oso amo kambagandolo cabinet chia Mobutu chef cabinet ayetao directeur da cabinet d'aki Mobutu Sese Seko, le plus grand dictateur de tous les temps. Et komboka umbapena jonga sénateur parce que ndokonde ekotembe komende là yo citatu. Je suis désolé avec kumbumbudi ihula tui. Otegeta no yanga droit de réponse kawa yo. Bayo ya utulalanga konde nja kusala face à face. Madame Philomène Matuku, le période de Kabila, ndaki présidente de l'Assemblée nationale, le dihole daki Mboso Dingo. Oso aposte yasu. Wa aposte yasu. Et sénateur Léonard Chokitondo, ministre des Affaires étrangères, donc vice-premier ministre, ministre des Affaires étrangères. On aussi ça en cours. Directeur du cabinet. Directeur du cabinet de chef de l'État. Da Kabila fils ndoda Tshisekedi ko nani ka Kabila ko palanga. Voilà. Jean-Charles Okotolo Lakombe, honorable, vice-gouverneur. Le grand Kasai, si je suis qui mettait le tondande ngane atongi wa morsonjo. Malumonga vice-gouverneur, konjonga gouverneur. Et comme mi di hola tui dudu. Malo gouverneur, konjonga ministre des Affaires étrangères. Konjonga ambassadeur wa Congo l'Ouganda. Konjonga ambassadeur wa Congo la Chine. Dihola tuyongane wa poste yo kipe wa Sankurwa. Quel lo Congo ko yombite da mende kana mende ko to ya Sankurwa wo kipe. So Côté Adolphe no Somba. Honorable kana oui, je sais pas. Honoraire. Président ka RCD Goma. Hein? Ministre de la Défense hein? Makinde. Sénateur Moïse Kanga, chargé de 5 chantiers. Faranga Tchaya Kabila, Mbetaka Pakalanya Andi. Kahangaso, Doudou. Wembata Hadi Bakadi. Eh, 5 chantiers. Honorable Moïse Kanga. Lambert Mendo Malanga, ministre de l'hydrocarbure. Ndeko Kocha 2 ans, je pense. Hein? Konjonga, ministre de la communication et médias. Joseph Olenga Koy, président de CNSA. Monsieur Emery Okunji, ministre. Wapete antique. Akamboa réseau ene tien de bakime. Voilà. Bambo yo wanji Tshisekedi. Nda wojo sala gouvernement mende ho hatetela. Beni sopa mbalaga kotoi VPM Daniel Asselo. Mbosha sécurité, affaires intérieures, intérieure sécurité, l'affaire coutumière, aller école italienne là à poste mbayetao. VPM tout Bichalo Sankuru, affaires étrangères et excellence monsieur le Tundola Pala. Kema Sankuru so tu di mego ko katete mala wonde. Elo la tete mala. Wanji Sheribe Okende. Ono tetela, ono c'est sans cours. Madame Essambo. Transport et voies de communication, les chéribés. Madame Essambo. Ministre. Ouanje Mukumadi. Gouverneur. Ochika Mukumada kana, Ochika Mukumada kana. Nde ambutole kana anya tulu. Kanga ngilo ambula na kimenda muto honja. Ouanje Shongo. DG Dalo RVA. Sénateur Olongolokata, gouverneur Kassankuru, Onyo Sonda Wiko, sénateur. L'on a député Haleyembita, Wiko, Bonyachevo Mongaka, to, Wayoka Wole Komende Kahanjala, Weko to. Le dernier en date, Chombe Akambade, honorable Mendako, honorable Chokitondo, ya honorable Luwunji. Et honorable Jean-Charles Okoto, Wekoto, le Sénat, Tekola, Satou Tekola, Moïse Kanga Tekola, Umbapena Djonga, Tekola, sénateur Chokitondo. Basoche wa Sankurwa. Doudou asoche da njumbite pourquoi pas kamende kila da nongosola
mende kala nya sankuru bien kila da nongo sola sankuru. Donc lycée le soutien da benjo komone ka ato asotien ndokula ko ke chadi kambo paka mendo to. Non, wa soutien s'il y a faute, s'il y a erreur, l'erreur et la faute est partagée. Les wa soutien we ka da kana ulane lo wa sankuru, ulane lo wa sankuru e kole ato cité mi che ndo wa newe mi ha cité. Wembe aka wa di me ko commerçant kalo loja itini ka kona kalongo sole sans kuru enfin be ko commerçant le sans kuru etini ka kona kalongo sole sans kuru ndolo dula di menabu ndolo dula kona lambo to kalo sans kuru da menyone la ne mette sans kuru wane wa chola Inde kana lo Pakistan kana lo vomenaka kanga lo Marocain wonya wende di hole chedende nde ko sala ko kanda nde ko adam bikalu dula kawo. Je crois au bas Congo c'est la même chose. Wayo tete takati meweka dam bikaludu la kanyu. Wonya longo so akeludu la kanyu. Wayo homomba soko daludu. Waya watela ne katume takawe ukanongo sola. Kele nyuche nyumbite wo hako na wele paka mende kala anya sankuru konyule ndenyu dudu. Ula ne lo sankuru faute ko partager. Le osiko to che. Le tamati dimi le kono se sankuru. Umbiki utulambe kako kanda kano utula hiki commerçants politiques hommes d'état tous teko atuula anyisha sankuru shwakana franco na hete ka olu saka dudulo ngombe solo metera mukada umuntu ndotaka koi umutu ha teleketana ko tetela ngaso ndu mbija kambule nongo mite to molo débat datu teketa kombo yatu bien que la yombula dimbula waka wanji atu wanaka wanji la so madame Cyrilla la kokiwa tangilo kitomba kala kokiwa likomende me dawe sala di kamboda nongo sola ngero huwa tekete woso hapa ko etenda nono dimiko kako share example omochi sekeda kisoda ndeke dingula luja na kelote kola ludu yududu ya konju tayo honorable le commande. Qu'est-ce que l'honorable mende concrètement à mondo chalo sans quoi on va so elo kawa ko ne bota ke ni metai la ngo meta honorable mende kusadi na ke lo na wa se lo jawe ko no ashi kete ministre honoraire le tangilo kitomba ka pe asonam wasombele ye ma wa exemple we hwana wa sa nkuru mele mende wa yo ta done menda ka senga solomete e kwa to wala dawe lo ko shwa franco na heta naka lo hende kolo la ko to kala seta franga yake mende leso dinji su yaka me dimiko kimanyisha nde hasa nkuru ko to ndo sekeda ndeke kana ashiwano weko kimanya sankuru ko to honorable mende ayoto wo hoka lo sankuru lusaka hiyama franco na heto sambeta wa timinda ko fute kala sayi lusaka honorable Lambert Mende mbaka fute franco na heta kala sa ko hatti franco na heta atela ma ko fute mi kala salane ko to ja sangelo hawe serve sankuru tochu ilmi akadimodi dimila yanga akadimula la yanga akadimula lu dimbula daki franco Mende sadinde ministre che e kwa agissait kalo domaine dakinde domaine de prédilection daka wosha l'état kayone onekele portefeuille enfin portefeuille kake kawe kambami Mende autodi RTNC le sankuru nda kilo média communication et média c'est ya to ke le ko RTNC o micro ato angana o cité wati one ko le CCI ko vo makamba lo RTNC to ko fonde ke RTNC la radio télé le sanganya wele engoka ke honorable Lambert Mende leso invité mona CCI ato mbele lo radio télé lo sanganya là yoko te dimite mais oui parce que koka CCI mais lo RTNC mbolo to la tondo wanji osomba ndeko CCI to wombole ato angana bembe be kwa coordonner akinde we teketa kandi dimi wolo to site kombo ya to walo RTNC parce que hawa weye wayo kote wana wila CCI wana wele bwasi CCI lo RTNC loja we chola lu sambo wayo tana RTNC wanje wa RTNC sankuru ekola la lu sambo telefone ende ndayo kote antenne wa CCI wa RTNC
walo sankuru we kola wa correspondance lo wa territoire ngan kana lo wa secteur yakona ndayo kote oseko evre kaka sali honorable Lambert Mende grâce la kene kaka wa usha kande kamba lo comme portefeuille de l'État waka wo hydrocarbure honorable Lambert Mende akatate sala wo la atuosa ke carburant la dibele mais seulement tant kaki ema chiche onyakinda walo hydrocarbure aki ema chiche et projet que so hashidi mais le projet était en cours mais chotu ombola ndame me ndayo kote dimonela ke talembe yaka mesa metoni ka be utulikane be heye jonga yutakanyila nyama utakanyila jonga je sais pas comment on dit be heye il a fait ça c'est que da ponde dala loja lodi bengada kindendame osolo te en tant que ministre di bengada kindendame bakanda longo sola stade ko wota cha tolo cha pelouse artificielle elo il a construit ça malodi bengada kindi bakanda ki mala loja olie ka choka na chala dibele dato sadango ndolongo usadi mbatamboka lati wotekele route we mambolo chalo port elo la charité bien ordonnée ndeko kambi mais cheko onde bu shishande lu bu kona heta to kochika to kalimo dango la tande so sa leso halange deba ndeko shaka shelo kombo falanga katombo mudi bengada kindi osobu pekato mbato tadimbola ati wotekele polo la shwa lubefu sur fond propre port ke kole kokele olie ka wecho cha dibele bato njaka polo la shalu befu we mimo malo jala pinju to sa dango da ke lo port kala lu befu wenja polo la lo jawe kaula wonyanju kuje dimela mbo choka dadi monga mbeya exactement comment ça se passe la kachu mimo la lo jalo à 9h comme port we bambolo mbosa dango kalola koma loja il était 19h j'étais déjà à loja contrairement là wana chocha di bele c'est vrai que ça serait ayo chapa ndaka port kingo hunge exploiter parce que c'est vraiment quelque chose de merveilleux là tu vois jase lokatako kana lubefu kana lujala ko parce que c'est vraiment ce que école cha lubefu boetale katako boetale ndolo ja boetale atuchoka mala wako kamalo mami direct boetale we hatu sal shilo tondo école Lambert Mende dimi wolo sala ko cité non to lo chenape honorable Lambert Mende la CCI ambo sala ambo kimania ambo sha anawasi sankuru territoire par territoire tochu territoire par territoire tochu kanga nomination malo Kongo CCI tochu kanga nomination lo Kongo CCI kanga na tochu ke nota doteka CCI au bénéficier so lo Kongo CCI kanga nomination kanyanya mamale Doudou Mende eko parmi les plus grands leader yalo sankuru anawasi sankuru lanyenda lo wa show banyo temi dimite nyoko ke Mende parce que lo Kongo Mende nya onela yo hena Mende atuto ungane ko teke ne kambo salame evoka we hatalange konganyo teke ne kambo salame eso lo sankuru kimania tu futa tu kalasa kimania tu davo voyager kana wa mboto wa pitadi hala dewaso melumbi shatu ilimu Mende ko pidi otoche lelo tema woto wololo wambe ololo woto ay ko tate otululi kimbija tulilimu la hasonone ono sikata kukanono selu befuka nono seluja one kondo chumbe kanolemba e honorable Lambert Mende otokotenya loloja lo parti ka kindeka oka ka dialo nyo parti keso lo CCI ka honorable Lambert Mende tambo konjaki wa député tambo konjaki wa sénateur tambo konjaka wa ministre ngaka ushila mochi la anela yokote tondolo mvungi teko la député national tambo konjaka ndo wa député leko teko la sénateur ndo gouverneur ambo tomba kaka CCI kete malo mvungi malo CCI ka honorable Lambert Mende le dernier en date honorable sénateur professeur Berthold Olongo la mamie Enongo ndo monsieur Eleso alika na wembi yaka osolukungu ya mvungi shomba tolo nambelo
député national CCA Ambo Wachaka, conseiller CCA Ambo Wachaka, Gustave Kikpoke témoin de cas témoigner ndeko kambo ministère Chinya en tant que conseiller. Le secteur école Lemba Atami Mbola honorable Lombaku le parti gaki na kende. Mbola conseiller Blaise Kongola lenende. Mbola Sandoka wati be malinda utume. Oso lemba la ka mukumadi. Professeur Albert Hoki elo olemba wake mukumadi osatu kambia mende atu kunjishi limumaka mende atu ngila wa poste ya wakana sénateur kana awetao kana honorable ndo kana conseiller mandat ya population malo CCI ka honorable mende ndaka chocholu chimba sénateur anganda kanda andika rembe yaka lo CCI ka kimende honorable anganda malulu chimba honorable alengo walu province Andro Nyumbe ko conseiller lo ministère wa honorable mende wa signé wa CCI ndeko kambaleko chocholo secteur kalu kungu wa utana fait docteur Wanga malo CCI meso ya pinju CCI ka kimende wa conseiller na parlo même pas Samuel Weko Lambert Dimba kamba signé de la VPM Aselo eko malo CCI kako honorable Lambert Mende ndakande ko l'expérience wacho tukamba le bureau aki VPMelo c'est grâce là ulimo wakanda kambe suke la professeur anjo ya lo ne formateur na moto kongolo no formateur maître de OK paka aselo jato ke bu la tachuko kungatu kushidia lo kenyeke juja hulakina we ko awonya dudu aka mumbu dila kutite. Je me suis préparé en conséquence. Kaya longo so di konga ukadimuli. Loa tambolo la yoko site paka JP Kanga. Ndela Prospero Koso. Waka kunjilimu maka mende mbula wa yukote. Vobe ko sena téléphone ye ko malu CCI. Le secteur ga kondo chumbe na parlo même pas. Laisse we ko to wonya che ase kondo chumbe ndo chondo ya nyibe ko kunjilimu. Mal honorable Lambert Mende. Ikomena nde hasonone onekela kimone kimala kiminde kunjulimu la uhonde kakie ndiketa kusha tucho kusankuru lo sankuru shuchwa kanyo akataku dudu OK la katako afonya de make ko kambocha honorable Lambert Mende cru lo katako te député kiende yetu au niveau national be membo abiyaka le province teko la wa député teko la wa conseiller ya se katako kango cabinet ya ministre wa kisolane katako ki ko représenté très bien représenté même chocholo niveau kalusambo teko la wa député au niveau national teko la député au niveau provincial ambo tonjaki ministre malolu sambo ka CCI tambula ka bena ngakadi okakuyange numero ya to aso check wembo awita wanewa kasene bayo teketawo uvo ukatemwanye parce que weko ifula weko alo seno dudu totete mali kike tukitaki bu dimile ko nangamboka ma kole député au niveau ka province teko la ministre au niveau ka province teko la wa conseiller ma kole le cabinet là ne kole eko bien assis bien installé au cabinet ka CCI we hamumbula cabinet ke sokakina kota ka honorable Lambert Mende le niveau national parce que ndé quoi cabinet ka CCI voilà ikomboka kataku lubefu kole lubefu la takade alomela lubefu te ko la wa conseiller te ko la ministre provincial ko ma lubefu DG d'ISP ISP keso ISP lubefu mbolo to laka kitongi laka kiki honorable Lambert Mende contribution ka kinde l'éducation wana wasi lubefu mbwa kei kole aka wa lubefu et simplement parce que akawe ko sans kuru nde bula shonodi la lomela va conseiller bebo honorable Mende bula shonodi wonya konjande la shande ka shande ano sasa nkuru wa mbola we kwe fula dimiteketa la so ne hoke dudu lo ngombe kunaka Mende ndi hasadi honorable Lambert Mende ka ndi hasadi ko yala mbututumba ministre malo CCI
Prendre kutate salengo dimite ketanga soke dudula so au CCCI. Ah ngilo kene ko tete ndula kata kuweko Franco na heta basaka dudulo ngombela kati dimite totekete akambo wa parti aleka na wamboka wa mundo ko kadimola ondo we ko d'accord la wi mochu wa dimi memele so halo twande débat parce que dimi memele ko fruit ki mochi lo hende ko lo kama côté uli mundo kala chema lo honorable Lambert Mende mais te to kumbola toto lo parti unyonso madame Serila dikambo kuna bayo mbite done ye ko lo kanjema er solo politique lo kanjema leko hende tekena kenao pourquoi pas CCI le fungela tombo la so parti kina njomete hawa oke kanjema paka CCI kitoko ka kanjema ludu akalungu paka CCI we meme la avant ka shumi me émission akati wate la ka momala tete la hata chiki minjo ambosa ngano se kata ko se lubefu ka moyo ya politique le 2006 akambaya paka CCI parce que tomaki paka shombetao CCI kile parti ko li ki oketelo sankuru. Pourquoi pas ka CCI kito CCI parti ka Kongo na o paka CCI benyanga ayotonda paka CCI la tina madame Serila dikambo sohanyeni mais pourquoi ndo dikam dimbola dikina teke kadima mbala otoy lambo yokuma sukelo honorable Mende wata ambutole kawanaka lekenjala sukanda tu cheo la omalo CCI lote wakie Kaolo saka ya Waouh, mais c'est merveilleux. On se le saka. Et bon, enfin Frank, eni yoto kana tala côté limité d'abord Mende ko étoile. Et komboka wate le sang kuru. Mais oui. We konda wo voir mais parce que vona ngaka pa kambunda. Mais étoile wo hawene metalongo wende kawo jabu kusuka gona kitu wondalanya tukutolongola jaundi anunja ko to atenje tukutohemba pako hai ungo kolo ja etwala kolo ungo utatenje munande hai ndetalawo no engoka kushasambi hawe tufe Mende koko dinga jakawe kufeka pale na ndo tutumba wehi Mende polelo ndi hunyimana latu engoka kindele ayumosala da nongosola sankuru ayumosala da excelelo domaine da kimi we kuchoka unyoso we hatu utananda to wa koplo ya nanyatu au utanadi buku da kinde la télévision anande wa dende wojashi asabula parce que l'autre ko dimanche pourquoi pas ka CCI autour a hole tielo dungu nungula CCI atoto soko no lene CCI wa milice ya ntaonye kola wa milice nyekola wa milice j'avais dudu milice ye ko hunyo toke la milice ya konya tonjala utete Mende ko maître d'école utochela langati sukande aye ndi hachanya ndukutu kukana woma mbokao Mende halumato tundekema ndi halumato tundi waye et comme maintenant CCI là à côté pourquoi on a sélection tombaka qui est Mende boulot hombande cho parce que le kombola kindi et lolo wa kinde bo précédé ka élection jaka qui est ndayeta ololo akol mvundu nongo la lumbudi CCI micro kawoya utundongaka CCI kaka chumbe mvudula la lumbudi ko hako na wenja akamende koma konja akapaka vomuna kona ayenjutenda ona tata ndako na done hayo koma lumbudi ona tata mbala cheka ya Mende weke mosilumbudi kewe beke masukana nyaka nyusukana alumbudi ombola telefone mbola uhalila wo Mende la lumbudi kana CCI ka chumbeludu chikibambu chumba ka Mende ka ko chikibambu wochanyaka be wonya chewa komange Mende lolo kenye kunda mbuje kolone ko tatu chakondo chumbe kondo hakuma lumbudi votoma ka delegation anjo mbola kana tata ka yetao kana tata mbo mala tata homala me wonya mbele buchiche ahakele donc nde salake for wa wonya ka wulade nde tawa bimbulaka kele yaka to akinele Mende wa kinde cheye katu sankure ko grande famille ka Mende nde henyo tone haloto ande ha ukimania nde hatone utone mboka kamikele ko ha cho chalendi
wonyawe ya kaanga we ko tenga ka uhakon wonyawe ya probleme we mbawe mende ndayo tambo ya lunandi la mocho wanja angelo la ane voko ile lo renyo hachu tambo yukandone vonjo nda wa militaire mo tia CCI la ikoma lushaka ko wanja angelo melaka he ko mimbula ito nyote nyawo ka ngo television ka anga photo ndo ko polondo ka ke mele ko lo humba ndo ananga so ko to yela atwa ko andele kuma kata ile lo wa image parce ta ko ke ambucha so mo chwata lo wa television ne wakande atwa lo parti ke mo chika CCI waka andele kuma la malanga nyu onyo to to me image tenyi la malanga ndu ha shunjo teta wele ke mavo mbele lo renyo nde na paka atu wa kende kendele na kinde da paka nde nyo ndembelo kete mendo tone nyoyela kamilo renyo la mu cho to longolo wanja angelo ko te dia kaka na wambo teketa yemo wanji dudu ko chike mo teketa ande woye da wenjo mumbula wambula la kambuye na la CCI la mocho wanja angelo parce que dimila kilawo dimi ko kandi teketa mebe ko mungala we ha ukiteketa soto te elo la mocho wanja angelo wa renyo wa kifula renyo wa yanye ko renyo wa ke yakatu che honorable Lambert Mende wonya che wakande yone renyo we ko di holitel nde ayocho chalo renyo e ko ata mochi waki nde ambo ho manalutai wote ha enda chalo renyo we atachu ai eso tucho wanji kuvombo tumutu ko tukutatu chalo renyo wende ha participer wa réunion nocturne walo kitandeki yako ambushi dia réunion waki wako honorable koto parce que c'est chez lui kaka jase VPM et aselo wa usala réunion officielle la kande melocho paka ako koto ako il y avait des réunions officieuses locho réunion waso haweta tuche mais nde hatu cholo réunion yo hawichi c'était connu wakachoka wa renyu kina to lecho akono sumba asoto hawichi nganda yindo to cholo wa renyu wangaso bwana akachoka yembwa yakadi ukasiteme wakachwati ahakombo yatu donc il y a eu wehehenda kamba loyelo waki chef de l'état la yanyi tayo sala ngane do wanja angelo da shombo longola dangelo ka kisocho cha tundu locho tayo sala ngane parce que ikumani mende ambole ja ayande chikeka akenda ndo ko ngelo kaka tolombe ndaka be minye sombe chekwe ba di holudu ça ne peut fonctionner ngelo kokaka kenda paka nemiye palanga kunyumbo se experience waki palanga ninja serve l'experience waki nu akiwo danyu lushilukine ndaka voya bu parce que bombita kone akondomba vomba chikewa nyawo poko dikumani dinu hanyo profiter lo dingo di dudu luyi nya yolela ngelo ke kota lana parce que nyu akenda washinye nyambo yoto lo sambuka vonye takache honorable cupidité posaka lo wanji ambutolana on veut avoir avant d'être nyu nangaka konja atondoka monga handeka ne kombo yake ne katami dikumani dingo che waka suwi waka franchise tape walolo seno otoyoto ya avant kavonju koma kene kiwelo honorable Lambert Mende hotwelo pa kundi tomba mende bu menda akalwata menda akotokalasa menda akasuwi menda akachule exil mais à un certain moment de la vie lui sourit dans l'expérience wa politicien wa homme d'état respecté respectable te kwa dambe tawo comme tel mais bolosha ça ne servira dona monyo to tambe nyo ta chundola ndola lukungu onyo moma lukungu lambo nyo moma lukungu nyo chike dossier lukungu amanya ke limita bateketa mais nyo moma lukungu CCI ko na ngambo satula lukungu naka wawiwa audio kaso komete nyo to ko moma lukungu mbosala ngembuta lumbosa nja kaparela lukungu aloke wa leader ye kole ko ya kukambosa lukungu akanga lukungu weko dudu. Là, on parle de la CCU. CCU éco parti politique. CCU éco personne morale. CCU éco parti qui est présent le Congo Kotondo. Ministre wa Kisubongo wa mutaka wa CCU. Ndeko se otuwelelene. Ozaire kanamba kindeshia nyana nyambo yolo cha lite koti
c'est yambo la chalite ko ya micro de mikumbude c'est yu echolo otuela ayo wotana echalo bumba la shaba ayo wotana echolo kivu ayo wotana la ne lo bandu no tana drapeau da CCI eko flotter mendo tundonga kandeko uhawo tanu chikelo la ne la ka ministre ngo ministre eko se otuele mais directeur da cabinet eko se Bazaire uwanji wa kiswa parti l'état au président ka CCI eko se Bandundu secrétaire général ka CCI eko Luba président des jeunes au Sebandundu mais komboka donc ñu ci kembija mende la tiwa bo londo tanyo réduire ki mende ka esprit le chayo vo mende na yo toné tout au profiter Franco right ka on saka dudu to tachulo komelo ke monsieur akiso mishakando imapa sese kako tundonga wa matu anga henda satu wateketa ngaso chikondo parti kako akambo ya dimena puisque harange funda tome madame Cyrilla demi halo kodi mbula da kimi na nyambo chotolongola uwanja angilombo 10 pourquoi pas ka sese yo tuko waketa atuche pas honorable mendende la toa kindeke yo haweti laso dimi leso kemi halo ke paka nywa tomba he chawolo sa nkuru dikamboche hawuteti dikamboche wakache wa radio nocturne hawuteti paka nywa to alo ka to akina we ko kanga lo kikangelo kanga hanyunye tikone watu kuyodim watu kuyomata chapas chuta assist lo réunion so anyuko kicho la limite réunion che wakaweto honorable Lambert Mende ndakachu shobula dikimo ongane nde hawuwichi akilocho bo osorenyo renyo o etato aso umbije watu dimila mukolonga mingulaye umbete atwaso to sale mission kina kana wekola akuka leko la yoya la yoteketa habichi mende mbeyaka ikomboka ungana ateketa ngami guteka ki mende kolo to ikakindele mende mbeyaka mende kola mbeya monga ndo mende ko la mbeya donc il a le savoir il a un savoir être il a un savoir faire kala wuyatu kafonyo nenda kashuta uchika kapaka ngane nda uto dominer kashubu la place chikende vombo hekada c'est seulement dans l'unité parce que cheka sala wolo san kuru kingo e ko donne ke wa meni mais d'avokena pumbaka vomenatu donc inda ka san kuru ya bu vo a politicien kana wa commerçant hawote exister parce que d'ailleurs mon gars politicien mon gars député pour ma population ko voter di hola tu kana wikombo kami population ko voter be ko commerçant dango da ke dembe da to sonja ahabe me ka somba ko we to sonja ko we me somba kunde kana ndota non toujours population mba somba da kudia mende teneka compte ka paramètre choche ila mele mende mbeyaka hawula nge mende keya pomaka mende monga chungu konde tete mala atatongona kakanga le hasard wana tongona kanga ile wana konja wa voix yeloko wa balle perdue ikomboka usaka hiya manange solo saka tikuta chalo komelo dimini manero na moto switita uyalo shulu tundula na to shidia wayo tangaso anange so CCI mba yaka CCI mba chumba ondo nye kumbuka wa réponse onange so keneka to shandi ndo ambuto expliquer vraiment ce qui est vrai liste l'auto si c'est ndela to anavile loi territoire aulike to temete kunaka mende hasadila loja kuwe malo chimbo ya CCI wambuya la hiole mochi otomba mapa hatu kutoka kanga ngo kimochi 4000 langilo na paka ndoto ndo ande mbosadi hapa CCI mbosadi mimi bitanga so la so tenye interpréter mais ngaso mbele mete wanja ngiro la mosa de conseiller lango nde hote conseiller to kilo dura di menaka nyu dima ya salaire ya konje mbe ya wati dima to cha
ondo uhoso ba maso bitane mete mais dimi hambi dimi ta wiwa ba mama OCCI et ko kashi gouvernement kanya utebe modèle a gérer ngilo wa cour suprême atwa koma ma fimbo wana dondo dena to amchwambo ya décourager kaponjo nyuko tatu da CCI kone no we ko la we ko ongo régime wa violence e ko nanga so mukumada ya tamunya régime wa wengenge watu wengenga ko ataka lotana atwa wolo wakiko lo wakasala ka kambulangilo lenele umbucha so lambere mende hayadi lawo mais atwa ko bu sanctionner mais we ko sala kolo e ko la melo ngo kina Dudu, la kade di hole di mochi va fundone eko utomochi kakasha wecha lukalasa on mbita 1 fois 1 non 9 fois 1 9 9 fois 2 18 ne tachu pol tachu kotonja 9 fois 9 490 me ato ambiki che wakakimelo teda 90 cheka kiiwe chongo lashi. C'est la même chose la CCI qui mende. Parce que mende cheka sala mende. Cheka sala CCI kololo. Lo sankuru. Cheko lashi. Oteketo ti wakimebe bwe ele cour suprême. Mais hutu kombi famille là ti chabulo gestion ya sankuru on de famille. La masa honorable mende. Sami dingo dene ngane dawe mbosa kone tukutufumbi sadi kelendi lakana lo kenga ande ko embitone a one cour suprême utakona la kachu konde mbita a honorable mendi lambo yanju ko telo dala lo jalene unyinyo leta wa cour suprême inda kene katanda salingane ngane njapolo lendi tumumbo tumbite kone ko mbasala no umbishoto la kachu lo honorable Lambert Mende kati cour suprême kota la nyangelo komene botati chika cour suprême tu ojako lo kanu umbite kombo toy eso yemba umbishalo kombo bu dimi wembe shamelo atumbate ondo atwa ucha liste wayo ya jali kombo la loto la kachule mende kombo ya nyakolo ya ki cour suprême komene botati chikandi utula kachulende we kwande anange so anato yilambia ka wambo choka mbalifuna bato sawola la nebe tu kukadi mula be dudulo mbakadi mulu wambula nange mikambo ka be ka kadi mula umbisha luko hadi mbakadi wala alors totete mal mama Cyrila kota nangalusaka hiya mapaka nyumbe kenga ngbato sala kande émission nde wulo la ndembo saka courage kateketa wiwa usanu Franck on a eta dimbula da komero minute ambushila la dernière question vraiment ndoko didu dimbula da ya boom télévision winya kende mais mimbo kombola kale madame Cyrila kananda yokuka to te pour que budiku ko te na lo sankuru kene esange mochi hatoso ne nyimpala wa mena ondo nyimpala mbayaye kana metone njukimanya honorable mendelo politique ka kindelu hatuto kena ndone umuto langa ndota koya kaso elo weho ya la candidate mbala kene lo longandela ye la dimbula mo kuchanya donne CCI nyoto shai candidat gouverneur wambu chila tonja calendrier ndo shone wa Jack Sankuru nyoto shai candidat gouverneur kanya kimo dudu awuya gouverneur kana we ko candidat kana Franck ko candidat nyose otochela langa monga gouverneur lo Sankuru onge CCI kana nyutu ko gouverneur ahalota wo mame prouver nyutenya dakona du kukinyu nyutenya onet nyumetenye ka pamiluya nyutu ku kamba dolo lo Sankuru CCI bu lone ndayunga kana candidat l'élection waye le Sankuru ndeko itali la kambo was peut-être le 2023 qui sait hatoko kembi jolelo mais en tout cas là immédiatement CCI kana ndebuleko dimila yonga candidat dimi de mon avenir politique dimi a décidé ka kiela ango menda mate Cyrila chika politique dimi chika ndembe temate Cyrila to sale choka tonge candidat dimi cho to choke dimbi jase parce que dimi leko lo humba wambeka le mende leko umbiki wakinde di botoloye njo sala quelque chose d'autre à part mbeka lendi mais kambite ndone sala la usala lusaka hiyama lusaka nange so dimbula da handu dimbula ngandi li relation avec l'honorable Justo Mokala iko ki honorable Justo Mokala iko ki eko kusemi lusaka hiyama lusaka anange so nyane che utoyedi
émission à qui sauvos on salo sankuru allez kana we kwa di kamada ko mi rambita na parce que émission ne wa yo chwa holiche wa yo to ila tamko teketa da CCI la oui honorable Lambert Mende c'est pour la première fois kambo eta odudu longombe la franco na heta mbele umucha sule Lambert Mende okele émission data mende nga ne buanga so bene meda shombe yakone umucho halenya so amuchiche mela mile lotaka langi teketa da CCI la di kamboda ko honorable Lambert Mende ko tambo kunjo onlambo sariske dande teketa do damuto teketa kana ko ado ida mitana wa sankuru awle chatu ilao ana wa sankuru keneka yumunyolo mbele to chiki o teketa to chike mboka kambo weso hateye wa mboka di kambo o cholo surse chokalo china tombole wati di kambo du kimiso ngande wedo nyumbe yaka mende ko nanyu eku mbuchile amochi eko o se famille le akina nyosale fort wanyumbija wola di nyochike mbijaja la wasongi parce que chaud kemba kambwa cash dato konja kana $100 lote wa $100 wayo jalongelo dawe chumbangelo mebe hateya njudima janju unyoso taya bula kambu wambaki mbaka sale mbaka te ko lumba wana wa sankuru che chumana leneye la putu la lokenye la lusambu la lubefu kana la ne la kishasa di hole chede da shomunga ana wote motoi chumana kame da nongosola sankuru eko talana luwenga lena nyula luja eko meme luwenga la kataku la wembo nyama luwenga la kola me wayo tana la lubefu dawe chocha alu sambu luwenga la mamba mituka waya suke la mbotolo wa menga unyaweta wolu tadimbo ça veut dire que sankuru ke eko talana dikambonye ko focaliser le lokenye l'honorable Lambert Mende mais nous dit hole washo nyolongo sole sankuru parce que sankuru na anelo eko fote kakie eko fote kakimi lewa député provinciaux la yo wateda unyanga wasona utukina la yo lama sankuru la yo lombo la sankuru plutôt wadi hole lutuyi wadi hole washo ndowende tale dolo wa sankuru watenda kilane suke lutoto wakiwo da sankuru chochatundu losaka heyama kanga mende wakati chulo bake mandaya ki la katoka kutona lo bake mandaya ki taketelawo memalandolo baka ya ki la na mombola dimbola so la mombola parce que shimo chaki ko atu hawote ho wa mambo yaka to mutuka mambo shisho falanga ya beta kako bo shoka ba ka tu chepa ka CCI bato non bake mande sécurité lo sankuru te exagéré ki lo sankuru est sécurité weko partout. Mais l'obba qui est de sécurité, c'est vrai que c'était des politiciens, mais on n'a pas mon sambo voc. Là, on a quand vous, vonjo jawa barrière, ou kina la sena la ka weta ka député ko, lele poto la ka to dango, pole londa ka hoto na la to amochi, aseka takifula mba hoto la wodango la o, e ko na pa mochi lo sena belo ha wotelo kumbu, we sala recherche we me mayo ushul. Ndula na ka vota kola tawola la ka voso la ka vaka dango. Pako sena mbela ko e député, do sena mbelo ka ko salendo tanda, mbolongo sole dombo daki ndede ko vénéré vombo ke dombo dande pakalote wota dimbo ngade vambo to jakando Pierre Tombale osomende kaka to ja Pierre Tombale odomos lo saka he yama ayo ne dudu ngombe ko ambuto chitale lo saka he yama le nyonche ane oto yedi on émission akinyu alo sankuru ndo anangeso woto nya oto yila lanja woto ndo ngane ba so sala ke émission la yo lombali anange su hawiya la dudu longombe ewe parti ga giso we hateketa onyo ya 10,000 francs na hetate ko la mala ga nyo ya asese yu ambo sa risque da teketa ondo parti ka yebula we ambi tambe ye hatele ko yo mamba pa ko sese yu to sese onyo to ko yando nyu to sa o le parti ka nyambo sa no nyingana onange so ambo sa risque da to cité kombo ya wa conseiller ya wana ambo sa ndo ministre na ambo ya tambo to bamalo sese yi ko parti kikina aidi makana ha yo to ne dudulo ngombe aya lushilo kina lo saka hiyama